Ihr meint, das mit die Preißenkinder war das Schlimmste, was das Internet hergibt. Habe die Ehre miteinander, ich bin's, der Birger, und ich hab wirklich gemeint, bis zum nächsten Kruzifix, da is noch e bisserl hin wenigstens. Aber was mir dann wieder geschickt habts, da muss ich wirklich sagen, da fehlt mir das Wort im Wortschatz, um zum beschreiben, was da schon wieder los is. Ganz ehrlich, dun mer gar net lang umeinander, jetzt pass auf. Servus. In Mönchengladbach gibt es momentan viele Oktoberfeste. Viele Oktoberfeste. Erstens, warum? Zweitens, ich kenn bloß eins. Und drittens, das is schon so eine Preißenparade, dass das kein normaler Mensch net aushält im Stall. Und deswegen testen wir mal die Bayerischkenntnisse der Gladbacher. Ja. Ich dät mich lieber selber testen lassen auf irgendwas zwischen ADHS und Down-Syndrom. Besser gesagt, die Boarischkenntnisse. Die was? Boarisch. Was? Boarisch, Boarisch. Bursch! Alter, das Hurenvideo dauert jetzt 6 Sekunden. Ich hab jetzt schon zum zweiten Mal einen scheiß Schlaganfall. Ich weiß nicht, wo das hinführen soll. Wo ist 'n Heisel? Wer? Ach so! Stimmt, genau. Wer kennt's net, wenn's grad zum Scheißen musst und das Erste, was du sagst, is: Wo is 'n Heisel? Wo is 'n Heisel? Wo is 'n Heisel? Entschuldigung, Heisel? Heisel, wo? Also beim besten Willen, manchmal frag ich mich schon, gell? Was bedeutet: Der danzt wie der Lump am Stecker? Keine Ahnung. Weiberleit! Wie soll denn irgendjemand dei Frage beantworten können, wenn du nicht ansatzweise imstande bist, auch nur ein Wort von den sagenhaften drei richtig auszusprechen? Stecker! Der Schlong heißt damit! Bu 2. A was? Bu 2. Bu 2. Bu 2. Ohne Scheiß. Ich hab mir jetzt die Stell 400 Mal angeschaut. Bu 2. Um außerzufinden, was Bu 2 meinen, heißen oder sei kannt. Ganz ehrlich, mir ist's blöd worden und dann hab ich scheißen müssen. Ich weiß nicht. I kimm net auf de Brennsuben daher. Jetzt mal im Ernst. Hat irgendeiner von dieser Legastheniker-Redaktion das vorher gelesen, was die Alte da am Zettel stehen hat? Ich kimm net auf de Brennsuppen her. Was? Wenn's mich fragst, bist du in der Brennsuppen dersoffen. Was ist eine Globierstange? Ganz ehrlich, ich nimm mir jetzt net außer, einen Großkönig der Comedy zum Zitieren, aber alles, alles, was mir da dazu einfällt. Sowas wie du gehört doch mit der Scheißbürsten auskaut. Globierstange. Eine Glühbirne. Vielleicht ein Bierstand. Und wenn's noch 20 Leut fragst, ich weiß nicht, wer der größte Mongo in dem Video ist, es tut mir leid. Holaiti. Oh, holariti. Holariti. Hättest du mir lieber den Ausschnitt größer gemacht, dann hätte das Video wenigstens irgendeinen Sinn gehabt. Sehr schön. Servus. Alles klar, das passiert also, wenn die Option nach oben vegeln keine Option für die ist. Ganz ehrlich, hättest du mir lieber zwei, dreimal den Zipfel ins Maul genommen, anstatt diese Scheiße zum Produzieren. Frage, ganz ehrlich, was hätte denn das eigentlich werden sollen? Ein Bewerbungsvideo für eine höher angesehene Stelle als Moderatorin? Wo möchtest denn du bewerben? Als Klofrau am Ganacker Volksfest? Ich weiß es nicht. Gute Frau, jetzt pass auf. Bloß für die. Phase 1. Es schadt wirklich nie, nie, mindestens einmal den Zettel zum Lesen, bevor's di vor die Kamera stellst und Leit irgendwas fragst. Phase 2. Auch wenn dir die Option nach oben vegeln nicht gefällt. Wenn Dummheit Radl fahren tät und du aber en Aber auffi bremst, dann gibt's keine andere Alternative. Phase 3. Im Namen von ganz Bayern. Bitte geht's euch eigraben oder löscht's euren Channel. Na, stopp. Löscht's den ganzen Sender, weil ganz ehrlich, ganz sauber seid's net, moin ich. Aber ich glaub, dass mer wurscht is, muss mer ja irgendwo wurscht sei. Scheißt dir nix, dann feibt dir nix. Mir sehen uns im nächsten Video. Haut's eich eine, habe die Ehre. Unfassbar! Wieder mal!